Jak galeria powstawała, to w ogóle nie mieliśmy pojęcia, czym ona będzie, jak długo to potrwa, ale pewne aspiracje i oczekiwania nas oraz artystów, z którymi na ten temat rozmawiało się w kawiarniach, tutaj w tej kawiarni Sarp najczęściej, no, były takie, że chcemy, żeby coś ciekawego i ważnego mogło powstać. Ta galeria powstała tak, jak powstają galerie dziś, czyli grupa przyjaciół, młodych krytyków i grupa ich przyjaciół, młodych artystów. To jest najbardziej taki oczywisty sposób powstawania galerii. Tu doszło jeszcze tych dwóch mentorów, to znaczy z jednej strony Starzewski, z drugiej strony Kantor. Bardzo wybitni artyści i bardzo różni artyści, bo z jednej strony ta tradycja abstrakcji i konstruktywizmu, z drugiej informel, teatr, happening, kompletnie różne osobowości, a jednocześnie bardzo ważni artyści polscy. Dzięki Ance Ptaszkowskiej Tadeusz Kantor się zainteresował naszym projektem. Pamiętam taki moment, kiedy on przyjechał do Warszawy. To miejsce już było możliwe do pokazania i pokazałem to Kantorowi ze wstydem, bo myślałem, że to w ogóle no, to galeria, taki jakiś mała korytarz, jakiś jeden pokój. No i Kantor wtedy bardzo, tak pamiętam jak powiedział, właśnie takie są galerie w Paryżu. Upatrzyliśmy tu sobie ten pokój taki, który był biblioteką instytucji monopolistycznej PSP, ale dzięki różnym zabiegom dotarliśmy do tego dyrektora, który zgodził się, że on będzie patronował takiej placówce w tym małym pokoju, że to będzie eksperymentalna placówka, która no, przyniesie jakąś korzyść dla modernizacji. Galeria, pomimo tego, że była związana z oficjalną instytucją, i to nie najciekawszą instytucją, galeria miała swój całkowicie niezależny program. Galeria była właściwie nastawiona na pracę z artystami. Uznawaliśmy, że jest to galeria krytyków i artystów na równi. To było bardzo ważne, bo chodziło o to, że artysta nie przynosi swoich prac i one są później przez kuratora rozwieszane i eksponowane, tylko że on przychodzi tu jak do swojego domu. Wystawy się zmieniały, artyści się zmieniali, sztuka się zmieniała i właściwie galeria temu towarzyszyła. Także to bardzo często galerie, które znam z różnych miejsc na świecie, miały albo swoją stajnię artystów, albo specjalizowały się w jakiejś dziedzinie. Ta galeria ma okresy, kiedy wyraźnie widać przewagę jakiegoś kierunku w sztuce, zainteresowania artystów jakimiś rozwiązaniami, ale ona się ciągle zmienia.
byliśmy świadomi, a jednocześnie uświadamiani przez takich ludzi jak Henryk Stażewski, czy Tadeusz Kantor, czy przez wielu innych ludzi, że miarą sztuki, miarą tych pomysłów, tych projektów, które chcemy tu realizować, jest jednak porównanie ich z czymś szerszym. Przypomniało mi się takie określenie Kantora, które było może późniejsze, może w tym samym czasie. Mówił, że sztuka narodowa liczy się tylko wtedy, kiedy przekracza własne narodowe granice. Inaczej staje się partykularna. Celem było działanie publiczne, bo na tym polegała cała istota rzeczy. Większość kontaktów takich autentycznych między artystami i krytykami odbywała się, powiedzmy sobie, w podziemiu lub w takim półpodziemiu, w kawiarniach, w pracowniach, robiono pokazy i tak dalej. Ale myśmy z całą świadomością dążyli do tego, żeby jednak to było działanie publiczne. To nie znaczy, że takie zupełnie legalne i podporządkowane polityce kulturalnej, ale wręcz przeciwnie. I chyba to się udało.